Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayubagia pisan, titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahina mangkin Suka Kliwon wuku waktu gunung, tanggal 5 September warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, rahina Saraswati kamargiang nyabran Saniscara Umanis wuku Watu Gunung. Tios pinaka pikeling tedunnyane pangruhan majeng umat Hindu Bali, ring pamarginyane taler mawasana antuk nglimbakang baga ekonomi, malarapan matumasan sarana upakara. Silih tunggil rahinan sane kamargiang nyabran ngenem bulan majeng umat Hindu Bali inggih punika Rahina Saraswati. Saraswati madaging akeh pisan tetuek sajeroning nglintangin kauripan. Tios kaanggen galah nunas wara nugraha majeng Sang Hyang Aji Saraswati. Punika mawinan sawilang pangrauh Saraswati, umat Hindu Bali ngaturang makudang-kudang sarana upacara. Tios pinaka cihna rasa angayubagia sapisanan panglestarian budaya Bali, Rahina Saraswati taler mawasana antuk nglimbakang baga ekonomi krama, nglintangin matumbasan sarana upakara. Pamargin upacara yadnya janten mawasana becik majeng krama, pinaka utsaha nglestariang budaya, upacara kantun sida kamargiang turmaning sapisanan ngicen wasana nglimbakang baga ekonomi. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, arahina nyanggra Saraswati, pabuat upakara nincap sakadi sakancan soroh sekar. Indike inucap anut sakadi seseleh, Tim Liputan ring Pasar Anyar Sari Banjar Batu Kandik, Denpasar. Anutin seseleh ring Pasar Anyar Sari, Banjar Batu Kandik, Denpasar, pabuat upakara nincap arahina sadurung Rahina Saraswati, sakadi sane kawedarang olih silih tunggil pedagang canang. Dane maosang, arga pabuat upakara sakadi sakancan soroh sekar nincap. Arga canang nyanggra Saraswati kauningin nincap, mawinan arga sekar nincap. Bunga pacah taler mael, akilonnyane 32.000 rupiah. Jelang Saraswati, harganya gimana, Bu, untuk canang dan lain-lain? Oh, canangnya semua naik. Karena bahannya kan naik semua. Oh, bahannya naik ya? Bahannya naik, otomatis harga canangnya semua melonjak. Apa yang naik bahannya, Bu? Oh, seperti bunga, seperti alat-alat banten Saraswati, semuanya naik. Bunga di kisaran berapa? Sekarang 32, 32.000. Cepernya 25 satu. Semua melambung tinggi. Bunga canang jadi berapa sekarang, Bu? Kalau yang besar 30, kalau yang canang yang agak kecilan 25. 25 ya. Ini biasa setiap jelang hari Saraswati ya, Bu, ya? Tergantung sih. Oh. Tergantung, kalau permintaannya tinggi sih naik. Naik ya. Indike sakadi inucap taler kawedarang pedagang bunga sane taler kapanggih ring Pasar Anyar Sari, dane maosang panincapan arga bunga kapanggih arahina sadurung Saraswati, yening ketahnyane arga bunga pacah kadol 10.000 kantos 15.000 rupiah akilo, nanging nyanggra Rahina Saraswati, arganyane nincap dados 32.000 rupiah akilo. Bunga jelang hari Saraswati naik nggak, Bu? Nggih, naik pesat nika. Ibi yang ada ji 24, makin ji 32. Ji 32. Nggih. Jenis bunga yang naik apa, Bu? Bunga pacah nika naik, kembang seribu nika naik, tunjung nika sama aja dan kayu sama harga. Kalau mitir, mitir? Masih murah. Oh ya. Kenaikannya berapa hari sebelum hari Saraswati? 1 hari pas sebelum Saraswati. Kalau hari biasa berapa harga pacah, Bu? Biasa tergantung nika. 10.000 tiang maan ngadep sekilo, 15 polih paling mahal nika. Mangkin ampun paling mahal nika, 32 tiang ada. Nyanggra Rahina Saraswati, Pasar Anyar Sari kapanggih kakosekin olih pembeli sane matumbasan lakaran upakara. Desak Aryani, Bali TV. Indik smertin Rahina Suci Saraswati. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suarata mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon Dijeng selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, umat Hindu pracaya nemonin rahina suci Saraswatine mangkin, pinaka galah wara nugraha Sang Hyang Aji Saraswati antuk micayang daging-daging pangrohan majeng i manusa. Daging pangrohan inucap wantah matetujon, kapelajahin tur karesepang anggen jalaran manggihin karahayuan tur kasukertan. Rahina suci Saraswati kamargiang ngenem bulan apisan nemonin rahina Saniscara Umanis, wuku Watugunung. Sujatinnyane rahina suci Saraswati kaanggen galah majeng kramane antuk nyinggiang tur ngaturang pangrastiti majeng Dewi Saraswati, pinaka sakti Dewa Brahma, sane taler kaloktah pinaka Dewi Ilmu Pengetahuan. Ring rahina suci Saraswati taler kaanggen antuk mlajahang raga, sane nadosang buku pinaka dasar utawi tuntunan sane patut kaplajahang tur karesepang, nenten wantah kabaktinin nepet ring rahina Saraswati. Anutin asil saking sesela, kauningin budaya membaca masyarakat Indonesia rumasuk Bali kakantenang kantun kirang, napi malih ring tengahing jaman medsos kadi mangkin. Ring sajeroning pangupaya mlajahin daging pangruhan kitab suci, durung katah kamargiang olih umat Hindu, mawinan pinaka umat Hindu Bali ring paletan ritual, durung mamargi ring paletan intelektual napi malih spiritual. Juliana, Bali TV. Indik umat Hindu Jakarta ngamargiang Santi Puja. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong, Len. Oh, ake ngerti, be. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogen. Beli, awake hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ene betakdir awake nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Betul ya, Nyai. Ah, ini pijit tangan lu. Sakit hati awak-awake. Apa? Mapijat keto? Oh, mapijat. Bawayan cai di runge, matajen, matuakan. Jani subane gelem kekene, awake ne makatang, oh. Awake ne makatang. Awake sing kodak, awake sing idang wak kenjang, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semangat kone ngopi, kone ngama, waktu ini ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita wake. kéné-kéné bé. Di kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madadi ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rundungé wayan. Ini, ayo kemé jaan pijetanné lo. Ini sih ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semengan to kanggon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak Ganapati. Aduh, sudah lo, besegen beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ngerti khasiat lengisé. Apa nih khasiat lengisé lo? Coba tingalin. Né, né di HP-né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak Ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké bé séhat. Jani awaké mijitan Nyai di kamaré, Nyai. Méh, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai. Awaké bé seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pujawali miwah pangrauh Rahina Suci Saraswati, para pinandita ngamargiang santi puja mangda pujawali sida mamargi antar saha sida manggih karahayuan miwah katreptian bangsa Indonesia. Para pinandita sajebag Jabodetabek ring sajeroning nyanggra pujawali Pura Satyaloka Arcana miwah Pura Aditya Jaya Rawamangun ngamargiang santi puja antuk ngrastitiang mangda pujawali sida mamargi antar. Upacara puniki kaaptiang sida nyomia sakancan kahanan kaon. Sulinggih Ida Pandita Empu Putra Birudaksa Yaksa Acarya Manuaba maosang, santi puja pinaka pangrastiti miwah upacara suci agama Hindu sane matetujon nunas karahayuan tur maning katreptian jagat. Ring parikrama inucap taler kawacan mantram olih tokoh agama sakadi pandita miwah pinandita antuk manggihin pasikian miwah ketahanan spiritual bangsa. Rangkaian persiapan upacara piodalan ini sudah berjalan dengan baik dan hari ini dilakukan santi puja untuk memohon wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, sekaligus Ida manfaatkan untuk mapinton gitu, karena setelah melinggih tahun lalu, Ida keliling di beberapa pura, nah di sini kesempatan juga sekaligus. Dan terkait dengan situasi yang belakangan ini terjadi, ya, saya kira udah sejalan ini, ya. Kita tidak hanya mendoakan satu hal saja, tetapi keseluruhan, ya. Tapi tadi sudah didoakan juga dalam, disampaikan dalam lantunan doa, ya. Alam ini kita doakan, komunitas masyarakat seluruhnya dari berbagai keragamannya itu supaya bisa solid menyatu, bersatu padu kembali dalam semangat untuk bersama-sama memikul permasalahan-permasalahan untuk mencari solusi yang terbaik. Baik. Asapunika taler, Ketua Suka Duka Hindu Dharma Banjar Jakarta Timur, I Putu Maharta Adiatnya maosang, selain saking kebangsaan, Santi Puja dados parikrama moral ring sajeroning ngwetuang kahanan degdeg tur maning katreptian majeng samian baga krama, saha mabuatnyane toleransi ring sajeroning kauripan maagama ring tengahing kramane. Santi Puja. Ini, yang tadi kita melakukan seremoninya, bahwa kita memohon kepada Pinandita Rarang Istri yang hadir hari ini untuk mendoakan supaya Puja Wali Pura Tirta Ramangun berjalan lancar. dan tidak ada halangan sedikit pun. Begitu juga kita memohon kepada Pinang Niti Lalang Istri untuk mendoakan bahwa negara kita NKRI tetap eksis, tetap tangguh, walaupun ada kerusuhan-kerusuhan, itu yang kita doakan supaya kita semua damai, sehat, sejahtera, bahagia. Nggih, mudah-mudahan Puja Bali, Pura Arti Jala Mangun berjalan lancar dan Hari Saraswati juga bisa kita lakukan dengan baik, sehingga kita pada saat Hari Saraswati itu diberikan ilmu pengetahuan. Ya. Ilmu pengetahuan itu juga penting untuk kita terapkan. Jangan sampai kita hanya mendapatkan saja ilmu pengetahuan, tetapi kita tidak bisa terapkan. Hanya pada hari suci Saraswati itulah kita berdoa supaya ilmu pengetahuan yang kita dapatkan di bangku kuliah, dari kehidupan sehari-hari, sehingga bisa kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik ngolah luu berbasis sumber, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, nglimbakang pangolahan luu berbasis sumber wantah pinaka rasa éling krama ring sajeroning ngelola luu saking sumbernyané. Pamargin inucap sida nees kawéntenan luu sané kakirim ka TPA. Samisanan nincapang efisiensi miwah wesanan luu ring palemahan miwah baga kesehatan. Ngelola luu dados uratian samian baga kramané, nénten wantah pemerintah, nanging taler angga usaha miwah nglimbak kantos rumah tangga. Manut Kepala Pusat Pengendalian Lingkungan Hidup Bali dan Nusa Tenggara, Ni Nyoman Santi, ring Bali, luu wénten 1.500 ton arahina, pamekasan Kabupaten Tabanan 140 ton arahina. Artosnyané, nampénin pikobet luu inucap patut kautsahayang becik, napi malih anceng RPJM panguntat warsa 2025 kantos 51,2% terkelola. Tabanan wau nguningayang 5% utawi 12,5 ton, tur sané lianan durung kakelola becik. Antuk punika ring sajeroning nglimbakang parikrama ngelola luu berbasis sumber, pinaka pamargin pinih becik ring sajeroning nincapang rasa éling kramané, indik ngelola luu saking sumber, nglintangin milah luu taler sida ngwantu ngolah miwah daur ulang antuk medalang produk anyar sané sida ngasilang jinah. Pamargi inucap muatang panyarengan samian baga kramané. Tugas kita berat. Kenapa? Karena pemerintah telah menetapkan target RPJM untuk tahun 2025 ini, di akhirnya nanti targetnya apa? 51,2% sampah terkelola. Dikelola itu bukan kumpul, angkut, buang, itu tidak kelola. Itu namanya membuang sampah sembarangan. Dikelola itu organiknya menjadi kompos, anorganiknya juga didaur ulang. Hanya residu yang boleh dibuang ke TPA. Lianan punika, pengelolaan luh inucap muatang prakanti pantaraning pemerintah, komunitas, saha sektor swasta ring sajeroning ngwetuang sistem pengelolaan sampah efektif tur maning ramah lingkungan. Tadi di angka 2 sampai dengan 4 ton ya per hari, sehari ya. Cuma kita memang sangat ketat sekali di sini untuk pemilahan sampah, sangat ketat, terus juga ada SOP, semua tenant kita juga sangat ketat, sehingga kita hanya 5% saja yang pergi ke TPA. Tapi secara pendidikan dan pembinaan ini penting sekali. Peran-peran swasta yang punya dana lebih dan punya namanya pemasukan lebih, bisa memberikan namanya bantuan bukan hanya fisik, tapi juga pendampingan. Pengelolaan sampah berbasis sumber sida ngwetuang palemahan sane bersih tur sehat. Saha nees wesanan kaon luu majeng palemahan miwah baga kesehatan. Rai Swantara, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk ratian Ida Dane, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.